Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat saya, salam satu hobi. Oke sahabat saya ya, untuk video kali ini ya kita mau coba untuk merapikan jenis bonsai wacang. Ini bukan sancang melainkan wacang. Jadi untuk batang utamanya ini dia itu wahong ya, wahong atau singkil batang utamanya. Terus ini di setting di batu ya, ini cuman tempelan saja untuk batunya ya, jadi seperti ini ya. Ini yang berat ini bukan bonsainya, potnya ya, melainkan batunya ya. Oke, ini kondisinya cukup bagus ya, cukup subur. Nah di sini kalau nggak kita rapikan, nggak kita potong bagian-bagian subur, untuk cabang yang kita inginkan dia itu tumbuh subur, nantinya dia kurang subur ya, yang akan bagus pada cabang-cabang seperti ini. Jadi ini tinggal tahap lanjutan saja ya. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could
of being so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against. Oke sahabat saya, untuk hasilnya kurang lebih seperti ini. Jadi ini sudah saya rapikan, sudah enak ya, untuk tampilannya sudah enak dipandang ya. Jadi ini tinggal proses perapatan saja, kematangan saja untuk ranting-ranting ya. Jadi cabang kita tinggal pematangan ranting-ranting ya, sama merapatkan cucu ranting ya, anak ranting cucu ranting biar lebih rapat lagi. Nah ini masih terus diproses untuk penyuburan supaya dia lebih bagus lagi. Dan ini meskipun untuk batangnya nih ya formal biasa, ini dibentuk dengan gaya bunjin ya, bunjin. Karena apa? Untuk bagian atasnya dia mempunyai banyak liukan ya. Kalau masuk formal kayaknya nggak masuk ya, bisa masuk kategori bunjin ya. Cuman ini disetting di batu ya. Tampilannya cukup menarik ya. Tinggal proses pematangan saja. Nah, untuk tahap selanjutnya. Oke, untuk mungkin untuk proses kali ini ya, kita merawat dari jenis tanaman wacang atau bonsai wacang. Hasil dari okulasian antara wahong sama sancang sehingga jadilah wacang ya. Tunggu hasilnya, sahabat bonsai bisa perhatikan ya. Jadi untuk sahabat bonsai yang mempunyai batang tegak lurus seperti ini ya, nggak usah khawatir, kita bisa program untuk bagian atasnya seperti ini juga terlihat menarik ya. Oke, apalagi kalau sudah tumbuh-tumbuh seperti ini untuk cabang-cabang, anak cabang, ranting, cucu ranting ya, itu sudah terlihat bagus ya. Oke sahabat saya, untuk video kali ini kurang lebih cukup sampai di sini. Mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bisa menginspirasi khususnya buat sahabat bonsai yang suka program-program sebuah bonsai. Oke sahabat saya, terima kasih untuk sahabat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe-nya agar sahabat bonsai tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video saya yang berikutnya, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, terus berkarya, dan salam bonsai mania.